Tulai bazar a nungah gollhang hung dan kavet le na, ajat jat kamu den anal mama jeng. Kon khat chun adong man u, hung loi tang o, hoi a nom ham, sum kanei lou chun. Chi nei choh peh tang ati a kisen leu vang um ahi chu phone a na. Tuni jong chu kamit tah in kamun na, na kimat tet tut diu ahin. Ateng le adong man un, hoi a nom ham, koi nungah toh na kivop ham. Ga kiginmo na thu mipi lah a chu na, film bang jeng ahi jan hi. Hello, sopi u naote ho. Tu December Christmas season sunga na bazar kaina na khom am, ahilou le na natohna na gim am, ahilou le in a na um umna na gim am na. Kei kalel lheh jengin, ni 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 thum sung hi tang louva vahchavai jeng kahi in na. Christmas sunga bazar a in mukhang nom deu hin, imacha kahilou vang chun kei nangho kan ngaisang uvin na, i kivet to uvin, i nui sau sau uvin. Tuni nikho hi Advent Christmas chibai kan bol nom jeh uva chu live kahin bol ahi in, sorry, video kahin sem ahi in, tukum hi kum dang ngaina in, mipi le japi ho hi thanom lheh jeng uvin, Pakai pen kum 2025 hi jing tujan a kipan ding ahi tan na. Leng Christa, Jesu Christa hung pen nikho ti taute. Alangkhat in eiho gamsung in tarik 5 December nikho chun, date 5 nikho chun Christmas ana kimang chai ta jongle, tua mi atamjon 99% in itahsan u Christian chaten jing nikho khu ahi tan, 25 December, insung kima Christmas kilungto tah a mang jong um intin, ahilou le anu ngaitah, apa ngaitah, asopi asanggam ngaitah, ani agang atu acha ngaitah in adalhah jong i um diu katahsan in, tukum sunga hin kum lhung keiya January tarik 1 a pat a ichonsetna ho isop theng diu, tuni nikho hi na kum thah kah a. Kum thah teng le, kahinkho thah tante kum athah bangin ti dam na, chu um louvin, tujan jan hin kisop theng u hitin, jing le lunglut deuvin, Christmas sa ne khom u hitin, Pathen thu ngai khom u hitin na, eiho tu kah la occasion festival ti dam, Christmas season sunga hin, naji nacha upa nahi le, naji nacha toh kivop in lang, gollhang nahi le phatechan, gal a pat in nadong man u toh kheu ji hon in lang na, nanu toh napa thu mang un lang. Gari neo a phei adung a vai a kikhol le jeng chu danger thim hiu hiu ahin tukum kavet dan ahi. Masang lai a chu Christmas alhun ding kon teng le nungah gollhang ho hi bazar kai jiuva kilungto tah ahi tia chu gollhang hon nungah ho kho a Christmas agaman jiu gakimang ji ahin na. Tulai vang chu ahi behseh tapon. Som lah a khat ani kal ihi lou diu hin idongma ingaitah iji ding nu kho a gavaitham den ti dam na Christmas sung. Kum thah le New Year kikah a, in lama kikile ji a, ngui hiuva, khopam a kihung kikilhah doh ji ahi tia chu, ingaitah nu chu toh, kum thah lang teng kicheng ji ahin, hinla chu chu ahi tapon tulai bazar a nungah gollhang hung dan kavet le na, ajat jat kamu den anal mama jeng. Kon khat chun adong man u, hung loi tang o, hoi a nom ham, sum kanei lou chun. Chi nei choh peh tang ati a kisen leu vang um ahi chu phone a na. Tuni jong chu kamit tah in kamun na, na kimat tet tut diu ahin. Ateng le adong man un, hoi a nom ham, koi nungah toh na kivop ham. Ga kiginmo na thu mipi lah a chu na film bang jeng ahi jan hi masa a pat na kavah ahi tan. Abang bang chun cheng khat dong kanei hi boy hung thei ponge ti jong um in. Abang bang chun kadongma pa ding kachoh peh got ahi ti jong um in na von kijoh na ho a kaga um lele jin. Hiti chun mi umchan kave jin anom mama jeng in. Leiset nopsahna mang chei tam mama jeng uvin na. A season jong ahin, ase a kasei ahipon. Abang bang chu anap tah itoh anu koma hen o, meithal nei choh peh o, jalebi kadu e, singara kadu e, tia kiphin thei na. Mihem tam mama nalai in lunghel lang um mong mong tukum Christmas bazar chu ani masang kahin koi tan kakap soh lou ahin. Ipi le athupi pen, Pakai pen kum 2025 Christmas hi. Merry Christmas iti uvin ken ma mi pao ahin na. Christmas ti teng le ei pao a, iti asei di dan nang um thei behseh pon. Kipah tah in 25, 26 nikho, 27 chan a thinglhang lang ho san ding jong um nalai in na. Kahin kipapi uvin, Tony Sangboi channel jong hi nei vetpeh jiu ma bangin, masang lai banga chu ka active jou be tapon. Jan lah chun nong ka film tho o, genthei tah le hahsa tah a kana bol o Jennifer film jong chu YouTube a vet thei dingin producer pa channel a, Pu Max Seiboi Singson channel a kahin koi uvin, mi 60,000 val in na ve uvin na, kipa um mama jengin, tulai i bazar kai dan ho bou kalunga um um jeng ahi, jing jong khu last bazar hi nalai le kanop ahi. Abang bang chu numei donsah louva, team a mi nga mi gup hung ho chu kapahcha uvin na. Kei hinkho toh kitoh in masang lai, keiho Jiribam langa kho 24, 23, 24 ni noi het bazar kati uvin kaloi ho. Adeh a keiho Tatbung gollhang ho chu. Ima kanei lou u kakho uva auto ang nom jou lou, Kaimai bus kanga jiuva, Kaimai bus chunga kakikhai jiuva. 50, 100 kikipu a, keihon kachoh pen a chu ipi ham, navon nong kachoh jou lou u, moja 20 man toh, bom na, bom bala nati uvin nangho, sahlang ho hin, keihon tui bom ho, hiti tia kisem ho, kho kakichoh jiu teng, bom ngat kati uvin na, khut me titi chu kakichoh jiu a teng, parcel kati uvin. Ating rocket ho kachoh jiu chu, kol Diwali lai kabah jeng jiu hi, keiho kho Tatbung te chu, anom mong mong jin na, 2006, 7 chan ho chu Christmas nop dan chu tepi ding bei hi, kigollhang masang, gollhang masang jep thu ahin. Kakho chu Jiribam bazar a kona chu kilometer 8, 7, 8, 9 ho vel hi ding ahin. Jiribam a chu kava khop ding lou. Anop kidan dan chu lei khat um in tin agal lam chu igal kai le Assam Cachar district hi jeng ahi chu. Ga kiche a hitia chu number one MC quarter khat ga kidon in tin mi khat in na, iloi ho toh. Papar toh kimen tin. Ale chilanga Jirighat bazar a chu ahung kha jousen nahet diu ahin, khichari ti uvin kol hon chu khu kine tai tai na. Iti neo lai chu cheng ngai a, to vang khu 30 a kipan tela kilom in. Jirighat bazar a kiva a beng a ju kisem a na, 100 man, 150 man, bottle a man a man lhom thei chu. Masang lai hinkho kaga sei hi, o, tun vang chu kabol tapon Pathen jal in. Pathen athen banga then ding kati vanga, kathen jou ding nailou na. Sajan khon sia ini a kiheng nalai ahin. Akhoh lheh jengin, khamthei lang jong hi kikang sia utin, 2026 hi eiho Kuki Zo chate dinga kipana kum jong hi maithei. Na imut kah lou, na tho kah, na tho masanga jong SA, hilou le UT kahepoi, SA kahepoi, gamtum kahepoi, hung kiphong lhai jeng maithei hin na, kinem hiu hiu jeng u hitin, ipi le sopite ho, naji nachao ta nom deuhin Christmas mang un nang, dampi uvin nang, nasa neh u jong dammo na hi da hen nang ti chu tuni Sangboi a kona chu wish kahin bol nau nahiuvin. Lengkhom u jong jao tei tei uvin nang na. Ju le sa don a dam lang ho, ahilou le numei khat toh hotel book ti ho chu bol pou hitin. Pathen jal a idam nah nah u le kum thah hung imu pai diu hitan, kum thah teng le vannoi leiset a kichep golsetna la, na la a len pen World Cup jong hung um ding ahin. Teng le eimi film dang dang jong kahin bol jing diu ahin. Neihin support jing uvin nang, Nagaland, Bangladesh, American, London, Burma, India, Kuki chate ho jousen. Tuni Sangboi imacha hilou pen jong lang neihin support jing uvin ti chu nangho a kona thumna kahin nei e. Janlhah a ka film vekha jouse chunga jong avel vel in kipa thu kahin seiyin. Hisanga hoijo le phajo chu acting them neisa lou ang namu uvin, them neisa ang namu uvin na, hijongle thei top so kahin bol u ahin. Chan chu tahen nang movie lang kaga sei than na. Kipa me, Christmas bazar kai dan ho ihin sei u chu, chule ihin mu vang lunghel um mama jengin. Thank you a, tujan a kikhom lou ho jouse jong um nom uvin nang, jingteng a smart na thei pen in kivon uvin nang ka YouTube a khun, kipa thu hin sei keng tin na lim ho kahin tahdoh ding ahi o guys, bye bye.